Kanalıma hoş geldiniz. Bugün döne sandalye, bilgisayar sandalyesinin döşemesini değiştireceğim ve yaslanma kısmı kırıldı. Onu da tamir edeceğim, kırılan kısmını. Öncelikle şu taban kısmını alyanla açıyoruz. Bu vidalar alyanla açılıyor. Numarası takım varsa, hangisi uyarsa onunla çevirirsiniz. Bunlar da standart olmaz herhalde. Bazı sandalyeler farklı olabilir. Vidalar söküyoruz. Alt tarafta 4 tane vida var. Onları söktüğümüzde zaten çıkmış olacak. Pulları var. Hem tahta tarafında pul var, hem de vidanın başı tarafında. Onları tekrar takarken aynı şekilde söktüğünüz şekilde takarsınız. Dip tarafta, kolların olduğu tarafta biraz sorun çıkarması biraz zorladı. Yani çok da zor olmuyor. Alyanla açmak gayet kolay. İç tarafta illaki yani somunu vardır. Normal ahşap vidası değil. Somunlu vida. Onları çıkarıyoruz. Zaten döşemesi eskidiği için ben yıpranmış gözüküyor. Üst tarafta da kırık olduğundan o kırık olan yerde tahtalarla monte edeceğim. Plastik kısmı kırıldı. Yine çok sağlam olmasa da ya da başka bir tahta yerleştirmem gerekiyor. Onunla da çok biçimlendirmesi zor olur. O yüzden var olanla tamir edeceğim. Şuralar oldukça bayağı tozlu oluyor. O kısımlara temizlerken de ulaşamıyoruz zaten. Kırık olduğu için de tozlandı. Koymuştuk bir kenara. Şeyini açtıktan sonra şöyle döşemesini yırttım. Zaten yırtığı vardı. Çıkarttım. Onu tamamen değiştireceğim. İç süngeri de yırtık olduğu için değiştiriyorum. Başka bir sünger koyacağım. Şu an alt tabakasını döşemesini sökmeden üstüne kaplayacağım. Çünkü o yaralı değil. Süngeri sağlamdı. O yüzden zımba makinesi var. El zımba makinesi. Şeyde kaplamayı da benim deri bir pardösüm vardı. Onu kullanacağım. Alt kısımlarda yakmıştım. Yandı. Bir yere değdi, yandı. Sonradan da biraz kilo alınca gelmiyor. Birileri de tamir ettirip giyer diye saklıyordum uzun zamandır. Dedim şimdi değerlendireyim. Şimdi deriye veya işte para vereceğim. Boşuna masraf olacak. O yüzden var olandan kullanayım dedim. Onunla kaplayacağım. Döşemesini onunla değiştireceğim. Zımbalarda bunlar çok büyük değil ama bunu gayet güzel tutuyor. Döşemede kullanabiliyorum ben. Daha önceden de mutfak sandalyelerini değiştirmiştim. O şekilde yaptım. Gayet güzel oluyor. Tekrar yıprandı. Yakında yine mutfak sandalyelerini de döşemesini değiştireceğim. Onu da çekerim. Çok eskilerde birkaç sene oldu. 3-4 sene belki de oldu. Aslında yıkayıp temizliyorum ama yıkadığınızda alttaki tahtası nemleniyor. Çok güzel sıcak havalarda yıkamak gerekiyor. Yoksa deforme oluyor tahtası, suntası, artık içinde ne varsa. Bu iyice bir tarafını tamamen zımbaladıktan sonra gerdirerek yapmam gerekiyor ki biçimi güzel olsun, gergin olması güzel görünür. Kanalımda oldukça tamir videoları daha çok izleniyor. O yüzden tamir videoları da çekiyorum yemek videolarıyla beraber. Tamir videoları bazen çok uzun oluyor. Şimdi bu çok kısaltarak ve seslendirerek bunu yaptım.
çekimi yaptım ama çok uzun oluyor diye kısaltmalar yaptım. O zaman da ses uyumu olmuyor. O yüzden videonun üstüne konuşmuş oluyorum. Videoyu anlatarak devam edeceğim. Burada zaten gördüğünüz gibi sessiz olsa bile anlaşılır bir şekilde önce tam dip kenarlarından zımbalıyorum. Sonra köşeleri yaparken yine gerdirerek yapmam gerekiyor. Bazen tam güzel yapamayabiliyoruz. Köşeleri çektirmek lazım. Tam kenarları yaptıktan sonra köşeleri çeke çeke yapacağım. Dört köşesini bıraktım. Dört kenarını zımbaladım. Üç kenarı. Ondan sonra arka taraf biraz oval yuvarlak şekilde olduğu için tam köşe olsa bile yine de zor olur. Bu fazlalık olan kısımlarını alacağım ki daha rahat çalışabilirim. Bu şekilde kesiyorum makasla. Biraz acıdım ama yine de sonuçta bir şekilde kullanılmış oldu. İşe yaramış oldu. Yıllarca duruyordu. Bir işe yaramıyor. Bazen nemlendiği zaman küfleniyor bile deriler. Bazen küflenebiliyor. Bu şekilde biçimi fena değil. Zımbaladım. Şimdi tam köşelerini de bu şekilde birazcık katlayarak çekiyorum. Biçimi öyle daha güzel oluyor. Yoksa katlasak da olur ama bir yerde yalnız pile gibi olur. O da ön tarafından da gözükmüş olur o zaman. Ama ince ince çektirerek yaptığımda arka tarafta pilesi görünmeyecek. Gerilmiş olduğu için sadece dip tarafta büzüşmüş oluyor. O büzüşmüş olan yerde zaten astarını da kapatacağım için orayı bunlar da zaten gözükmeyecek. Gayet kolay oluyor. Eğer böyle bir yapmak isterseniz bence deneyin. Bir döşemeciye yaptıracağım desen koltuk parasına ikinci el koltuk sandalye alsan daha kolay, belki de daha ucuz oluyordur. Ancak döşeme yaptıracağım dediğimizde bayağı pahalı oluyor. Tabii ki onlar da emeklerinin karşılığını almak istiyorlar. Malzemeler pahalı olabiliyor. Ben şimdi malzeme almadığım için var olan eski şeylerden yaptım ama gayet güzel oluyor. Öbür süngeri de bir minderim vardı. Bayağı eski bir sünger, onunla yapacağım ama süngere de para vermek istemiyorum. Nasılsa kapalı olacak içinde. Çok eskimiştir, o tozlanmıştır da bakacağım. Ona göre şey yapacağım. Bu bazen tam ayar yapamadığımız zaman onu hani sökerek tekrar düzeltebiliriz. Çünkü tam köşeyi iyice çektirememişim. Bu şekilde çekerek ayarlamak lazım. Fazlalıkları da yine keseriz ya da öyle de dursa olur ama fazla olursa şey yaparken biraz kaba düşebilir. Üstüne tekrar astar dikeceğim. Burada delikleri kapatmamak lazım. Çünkü bunu monte ederken burada delikleri var. Vidanın gireceği yeri. Onu düşünmek lazım. Ayarlamak lazım. Ona göre. Bu zımbalama, eğer makineniz yok, onun için de onu almak istemiyorum derseniz bu işlemi raptiye ile de yapabilirsiniz. Bunun şey yaparsınız, aynı şekilde gerdirerek raptiyeler, eskiden çok kullanılıyordu raptiyeler, onunla da yapabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapamazsanız bile çok sert bir lastik kullanarak lastiği gerdirerek içeriye doğru lastik geçirerek onu da yapabilirsiniz. Lastiğini dikersiniz etrafında, geçirdikten sonra astarını da üstüne dikebilirsiniz. O şekilde de olur. O bir tavsiyem olsun.
Kılıf gibi, yani lastikle geçirseniz bile yine de güzel görünür. Çok da açılmaz. Rap diye de düşünebilirsiniz. Bunlar zımbalar ne kadar bilmiyorum. Fiyatları bayağı zamandır aldığımız. Bazen eğer başka şeyler de yapmayı düşünüyorsanız, meraklıysanız alın bence. Aldığınız malzeme sürekli kalmış oluyor. Size lazım oldukça kullanırsınız. Şimdi üstüne de astar çekeceğim. Dip tarafında zaten vardı. Ben sökmüştüm. Şimdi zaten pardösünün astarı kısmını da sandalyenin alt tarafına kullanıyorum. Bu şekilde ayarlayıp ne kadar temiz toparlayabilirseniz o kadar güzel görünür. Geç alt tarafta kalacak. Çok da görünmeyen yerde duracak ama yine de daha güzel olsun diye bu şekilde kenarlarını toparlıyorum. Ona göre zımbalıyorum. Diğer tamir videolarımda bayağı çok her çeşit tamir var. Evdeki ihtiyaç olduğu, yani genelde kendi evimin dışında da akrabalardan, kolu komşudan tamir işi olduğu zaman seviyorum ben tamir etmeyi. O yüzden bana getirirler, tamir ederim. En son tamirde robot süpürgeye pil değişimini yapmıştım da onu arızasını bulmak için açtım. Onun videosunu da paylaşacağım. İçeride ben arıza bulamadım. Nasıl söküldüğünü en azından onun videosu olacak. Bu şekilde bu vida yerlerini de açıyorum. Vida takarken kumaşı vidaya sarar. O yüzden kumaşı delmek gerekiyor ki vidayı takarken vidaya sarılmasın kumaş diye. Tam vida yerini de zımbaladım ki kumaş kayıpta sorun yaşamamak için. Şimdi söktüğümüz yerden aynı şekilde koyuyoruz. Vida yerlerini rastlayacak şekilde arkadan önce pulunu koyuyoruz. Pullarını ve vidayı takmaya çalışacağım. Çok zor bir şey değil. Vida yeri belli zaten. Ayarladığımız zaman gözüküyor. Görebildiğiniz şekilde. Biraz ileri geri. O kadar tahta tarafında esneme şeyi yok ama bu taraftaki esneme kaydırabiliyoruz. Ona göre yeri var. Kaydırarak yer rastlamasa da takabiliyoruz. Tekrar söktüğümüz gibi alyanla sıkıyoruz. Sağlamca sıkıyoruz. Sonra gevşemesin diye. Bu alt tarafı oldu. Gayet güzel görünüyor. Hiç bu kadar beklemiyordum. Güzel durdu. Güzel de yapabildim. Beğendim kendime. Beğeni atıyorum. Sizler de beğenilerinizi bekliyorum. Şu iç kısımlardaki orası akordeon gibiydi. Oraları temizleyememiştim. Lütfen yorumlarınızı da bekliyorum. Biz içerik üreticileri yorumlar güzel gidiyor. Eleştiri olsa da yorum olması bizi mutlu ediyor. Emeğimizin karşılığını alabildiğimizi düşünüyoruz. O yüzden bu arka tarafı kırık olduğu için şunun kırık yerini de zımbayla birbirine şey yaptım, zımbaladım. Ondan sonra arka tarafına da tahta çaktım. Vidaladım tahtaları tekrar aynı yerden açılmasın diye. Şimdi buna da süngeri kestim, üstüne geçirdim. Aynı deri parçasıyla buna da aynı şekilde döşemesini yapacağım. Bu taraf şey astar dökülmeyecek, şey geçirilecek üstüne. Kendi plastiği var, kapağı var. Ama yine de temiz toparlamak daha güzel. Dört köşesini yine ayarlayacağım. Bu biraz üst tarafı biraz daha oval. Kenarlarını önce
zımbalıyorum. Sonra oldukça gerdirerek, yine gerdirmek bunun püf noktası, takıyorum. Zımbalıyorum. Sünger çok kirliydi. Tozuttu, her taraf toz oldu. O yüzden deri de kirli gözüküyor. Şimdi gererek yaparken bazı pileler oluşuyor. O yüzden azar azar, küçük küçük şekilde çekerek yapmak lazım. Büyük büyük şey yaptığımızda pilesi daha büyük oluyor. Demin de dediğim gibi. Bu şekilde kenarlarını yine zımbalıyorum. Sizler de böyle yapıyor musunuz? Neleri döşemesini değiştirdiniz veya neler tamir ediyorsunuz, yazabilirsiniz. Bana da fikir olur. Nasıl videolar çekeyim? Bu konuda da sizlerin görüşlerini bekliyorum. Videolarımı beğeniyor musunuz? Yani bu şekilde çektiğim tamir videolarımı daha ağırlıkta olsun, yoksa yemek videolarımı? Sizlerin görüşleri çok önemli. Geç yıllardır içerik üretiyorum. Öyle kanalımı çok büyütemedim. Ve hayran kitleyi oluşturamadım. Sadece benim videolar genelde aramalarda ihtiyaç duyan kişiler genelde aramalarda gördükleri için izleniyor. Öyle vlogçular gibi veya işte özel tek içerik üreten kişiler gibi özel kitlem yok. Bir gelen tekrar bir daha geliyor mu bilmiyorum. Eğer siz tekrar geldiniz, izlediniz ise onu da belirtirseniz ben de bakayım, farkına varmış olacağım. Burada tam ayar yapamadığım için söküyorum. Bak, katlanması ve arka tarafta da görüneceği için çektiğim zaman büzüşmesi arka tarafta da gözükmemesi gerekiyor. Bu şey yaptığım taraf, daha doğrusu ön taraf gözükmemesi lazım. O yüzden arkada yaptığım pile ön tarafta da gözükmüş oldu. O yüzden sökerek tekrar düzelttim orayı. Çekerek biçimini ona göre ayarlamak lazım. Şu sonra kapağı takarken alt tarafta yuvası var. Orayı da açık tutuyorum ki takarken bez, kumaş gelmesin oraya. Geldiği zaman takamam diye. İstak mendille siliyorum. Tozlandı oldukça. O yüzden temizledim. Kapağını önce geçiriyoruz ki sonra takarken bu şekilde dışarıdan kapağını kapatacağız taktıktan sonra. Şimdi pulunu koyuyorum. Her iki tarafında pul var zaten, sökerken nasıl söktükse takarken de aynı şekilde yapıyoruz. Vidalarını yerleştirdikten sonra yine alyanla sıkıyoruz. Bayağı sıkmamız gerekiyor, tam dibine kadar, çeviremediğimiz kadar. Şu kırık yerine 3 tane tahta çaktım. Tahtayı vidaladım, zımbaladım. Bakalım ne kadar dayanacak. Arkası da tutuyor zaten. Oldukça sağlam gözüküyor ama çocuklar dikkatli kullanmıyor. Bastırıyorlar. Arkasını yatırıp kaldıracağız diye çok ittiriyorlar. O yüzden plastik kısmı kırılmıştı. Kırık olarak da kullanmak tabii ki hem güzel değildi. Çirkinleşmişti. Yani sandalye olmaktan çıkmıştı. Şimdi gayet güzel oldu. Bakalım, tamamen hazırlayayım. Toparladığım zaman şu an yuvası var, soketleri var. Oraya taktığım zaman oturması gerekiyor. Bastırarak oturtacağım oraya. Arka tarafta yuvalarına bastırdığımız zaman oturmuş olacak. Kapağı arka kısmında burası bu şekilde. Gayet güzel oldu. Kapağını da kapattım. Ben beğendim.
Sizler de beğendinizse dediğim gibi yorum. Eğer abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Benim yeni videolu tamir videoları gelecek. Sizlerin de haberi olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın. Gayet güzel oldu. Maşallah kendime. Allah'a emanet olun.